Hello, good morning, sobke welcome kuri ase. Aji laga khobor janai di ase. March 18 laga rati te Kodabi Khel Nagarjan Dimapur te accused manu ekjon Kanuka Kids koi kena tai pra manu ke morai dibole koshish kura laga opor te Dimapur police khan pra accused manu ke arrest kurishe koi ase. Etu laga incidents tu hoile March 18 laga rati te hoishe koi ase. Etu laga connection opor te East Police Station Dimapur te case register kuri kena ase koishe. Dimapur police khan pra aro Sukuwi aro Molwon laga majo te thakia laga tunnel te electrical wire chor kuri lua laga duijon accused ke arrest kurishe koi ase. Etu laga connection te Medziphema Police Station te case register kuri kena ase koa la janai dishe. CD Tower Dimapur te thakia laga KFC te poisa chor kuri lua laga opor te bi Dimapur police khan pra ekjon accused ke arrest kurishe koi ase. Tai laga naam tu hoile Hinoto Kibami koi kena janibole dishe. 13 February te Mao Busti te Chakoma Public Organization President, tai laga colleagues aro volunteers ke hamla kura laga opor te Chakoma Youth Organizations khan pra koi ase ke Mao Busti laga tinjon leader, Council Chairman Suminal Waife, HGB Sipoi Changsang aro former Chairman Paupoi Changsang ke Mao Busti aro Chakoma area jurisdiction chari kena jabole laga directive dishe koi ase. March 19 te youth organizations khan pra order olai dia ke janai di ase ke takhan laga hamla pra victim khan tu hoile bishi bia pra jokhom kuri dishe koi ase. Mao Busti laga leaders khan ke etu laga mamla opor te resolve kuribo karne bar bar pra request kurishe hoile bi eku settlement te anibole para nai koi ase. Youth organizations khan pra Angami customary law aro tradition tu hoile use kuri kena tinjon leaders ke hatai dishe koi ase. April 15, 1945 te adopt kura laga Chakoma Standing Resolution laga point 4 te thakia nishina chidi Chakoma laga members khan ke kun manu pra physically assault kuribo, etu manu ke tu hoile Chakoma area te buhibole allowed nai koina likhi na ase koishe. Aro tai khan koishe ke Medziphema town te July 31st, 1995 te declaration sign kura laga clause 6 te bi likhi na ase koi ase ke chidi Kuki manu khan group aro busti pra declaration ke abide kuribole fail hoile violators khan ke tu hoile area pra hatai di koi kena likhi kena ase koi ase. Youth organizations khan pra Angami customary law aro tradition use kuri kena tinjon busti leaders ke expel kuri dibole laga order janaishe koi ase. Youth organizations khan pra janai di ase ki 13 February te leaders aro volunteers khan ke hamla kura tu hoile tinjon leaders responsible ase koi ase. Aro settlement tu hoile negotiate kuribole fail kura bi tai khan laga responsible ase koishe. Etu karne youth organizations khan pra tinjon leaders ke Mao Busti aro entire Chakoma jurisdiction pra within 30 days laga majot te chari kena jabole laga order tu hoile dishe koi ase. Deputy Commissioner Chumukedima pra public advisory issue kura ke inform kuri di ase ki Chumukedima te domestic LPG gas nohoile bi fuel khan tu hoile eku shortage nai koi ase. Advisory issue kura ke janai di ase ki public khan etu laga opor te bhoi nokuribole laga janaishe. District Administration pra oil marketing company aro distributor khan logote bhal pra coordination kuri kena monitor kuri ase koi ase. Public khan ke janai di ase ki manu pra misha mishi kotha khan koa laga opor te biswas nokuribole laga janaishe. Aro DC pra koi ase ki tai khan pra inspection kura laga homoi te jodi manu khan pra illegal hawking nohoile illegal pra bekai kena paishe koishe koile toh tai khan laga khilaf te actions tu hoile lobo koa la bi janai dishe. Assam te elections lobole thakia karne Model Code of Conduct enforce kuri lua karne Commissioner of Police Dimapur pra public khan ke janai di ase ki jodi Assam te jai ase koishe koile toh unnecessary inconvenience khan avoid kuribo karne hushiar thakibole aro rules and regulation tu hoile bhal pra follow kuribole laga janai dishe. Elections tu hoile free and fair aro transparent pra lobole thakia karne elections authority aro law enforcement agency khan pra interstate borders aro dusra jaga khan te thik pra checking tu hoile jai ase koishe. Police khan pra public khan ke janai di ase ki jodi Assam te jai ase koishe koile toh valid proof nathaki kena poisa khan pukhi kena neberabole janaishe. Authorities pra apni khan ke dhuribo nohoile question kuribo aro poisa khan bi seize kuri lobo koi ase. Sona chandi nohoile dam bishi laga saman khan pukhi kena berai ase koishe koile toh etu laga receipt nohoile wallet bills khan buki kena beraibi koi ase. Aro elections laga related materials khan proper authorization nathakia laga pamphlet, posters nohoile camping laga saman khan buki kena neberabole laga janaise. Jodi apni ke eneka kurina berai thakishe koile toh legal actions bi lobole chance ase koi ase. Aro gari khan bi jaga jaga te thik pra checking jai ase koise. Travellers khan ke police nohoile authorities khan ke cooperate kuribole janaise aro nijor laga identity proof nohoile relevant documents khan wallet thakia laga buki na berabole laga bi janai dise. Aro wallet license aro necessary permission nathakia laga arms and ammunitions khan bi buki kena neberabole laga janai dise. Police khan pra public khan ke janai di ase ki unnecessary dukh khan napabo karne simple precaution follow kuribole aro proper documents khan buki na berabole laga janai dise. Dimapur Municipal Council aro Kohima Municipal Council laga under te thakia laga employees khan ke pending salary thakia toh hoile clear kuribo karne state government khan pra one time assistance poisa toh hoile dise koi ase. Poisa dia laga piche te bi etia bi employees khan ke tangka nidi kena ase koise. Poisa toh hoile kote cholai ase etu sabo karne Nagaland state government khan pra departmental inquiry kuribo karne order dise koi ase. Advisor for Urban Development and Municipal Affairs, Zhaleo Rio pra janai di ase ki Dimapur Municipal Council aro Kohima Municipal Council laga employees khan ke tangka nidi kena rakhi lua laga opor te hi state government khan pra order toh dise koi ase. Tai pra janai di ase ki duita council laga employees khan ke tangka dibo karne state government khan pra one time assistance poisa toh hoile funding kurise koi ase. Dimapur Municipal Council khan ke 5 crore dise aro Kohima Municipal Councils khan ke 3 crore dise koi ase. Etu poisa dia piche te bi olop moina piche te hi same problems toh hoile aro olai ase koi ase. Etu toh hoile state government pra lobole napara hoi jaise koi kena janai dise. Tai koise ki poisa toh hoile misuse kurise koa laga eku proof toh nai, hoile bi department pra etu laga mamla opor te bhal pra sabo koi kena janai dise. 28 Koridang Assembly Constituency te by elections toh hoile April 9 te lobole ase. BJP party khan pra tai khan laga candidate toh hoile announce kurise. Tai laga naam toh hoile Tauchia I Imchen ase. Tai toh hoile former MLA Imkong L Imchen laga bacha ase koi ase. Etu laga decisions toh hoile New Delhi te March 8 te party Central Elections Committee khan pra meeting lua piche te approve kurise koi kena janai dise. BJP party pra tai ke ticket toh hoile formally pra hand over kuri dise koi ase. YouTube te Unacademy YouTube channel laga educator Supendra Singh Chauhan pra November 2024 te Unacademy YouTube channel te lecture dia time te tai koise ki Sumi aro Miya majo te shadi kurile tai khan laga bacha khan ke toh hoile Sumia tribe matibo koi kena claim kuri thakia laga opor te Supendra Singh Chauhan pra tai laga controversial statement opor te sob Sumi manu khan ke maaf mangise. Chauhan pra proper verification nohoile authenticity nathaki kena manu ke mislead kura laga opor te Sumi Youth Organizations khan pra Zunheboto District Court te Chauhan laga khilaf te defamation case bi file kurise aro Kohima te bi Cyber Crime Police Station te FIR bi register kuri kena thakise. Supendra Singh Chauhan pra koi ase ki tai laga statement pra sob Sumi manu khan ke hurt kurise aro dignity ke affect kuri dia toh hoile admit kurise koise. Tai koise ki tai laga side te galti hoi ja toh hoile unacceptable ase koise. Ekta educator hoi kena community ke misrepresent nohoile disrespect kuribole eku intention thakia nai koi ase. Tai pra statement di thakia toh hoile withdraw kuri dise koi ase. Chauhan pra Sumi Youth Organizations khan ke forgiveness mangi kena maaf mangia opor te organizations khan pra tai ke maaf kuri dise aro tai laga khilaf te case file kuri thakia bi withdraw kuri dise koi ase. Chauhan pra aro tai laga khilaf te FIR register kuri thakia bi withdraw kuribole laga request kurise. Aji laga khobor toh iman te rakhi di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile morom pra subscribe, like aro share kuri dibi koina request kuri di ase. Thank you.